mũonza mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 14 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026. Nĩna maũndũ me kĩvathũkany'o ngũkũelesya, na yu twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti, vala Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũkwasya mũvango wake wa Bottom Up Economic Transformation Agenda ũvanĩe kũtwaĩsya maendeeo vaa Kenya kwa kũĩkĩĩthya kana vai Mũkenya kana ĩlembeta ĩnatiwa ĩtina maũndũnĩ ma maendeeo. Aineenea kũu Kisii State Lodge, vala ĩkomanĩte na atongoi ma ndũanĩ kuma Kisii, Mũsumbĩ Ruto easya silikalĩ yake nĩ kwĩkĩa kĩthito kũkwatany'a Akenya kwĩsĩla mwavulĩnĩ wa broad based. Huwa kunakuwa na mama ambaye anazungumza kidogo. The President of the Republic of Kenya. Steve Mogaka. In the agenda of Kenya, katika ile mipango yote ya serikali tunapanga, mimi nimeketi chini na hawa viongozi wenu. When we formed the broad-based government, it was not a mistake. It was deliberate. It was intentional. Because in my equation, I wanted a situation where no Kenyan feels left out. We want to move all of us together. Ni mnanielewa? So, and it is my hope and prayer that broad-based is going to bring the people of Kenya together. Because in unity, the Bible says God commands a blessing. If we are united, Mungu atatubariki ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya. And that is why Waswahili wakasema, umoja ni nini? Yes, we are stronger together. And that is why I want to ask you good people, mkubali tushirikiane. Nyinyi ni viongozi wa pale mashinani. I want to give you my assurance that your counties will not be left behind. We will march together. Na mjue, there is enough for all of us. It is not a must ati mmoja akose ndio mwingine apate. Hii mpango yote tumepanga, as I talk to you today, affordable housing is transforming Kenya. Go to anywhere. And it is just program ya 2 years. Hii affordable housing, in another 10 years, you will not recognize Kenya. Mnanielewa? Hii Singapore tunaongea sio ati iko mbali, iko hapa tu, iko hapa. We are going to make it in our lifetime. That's why I have said Kenya is going to be a first world country in our lifetime. Wakati sisi tuko hapa tu, hatujakuwa wazee, Kenya itakuwa first world country if we go with the plan we have. Ĩkundi ĩmwe ya aka kuma Mombasa vamwe na ekali angĩ kuma Mombasa nĩmatetea mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Raymond Omolo kumana nake kũkonanw'a na nduuthĩ, mbũlĩli na mavithũkĩa ma kĩũteti. Matongoew'e nĩ MCA mwoloote Lydia Okoth, ene nthĩ nĩmatũla mũtĩ mũyumbe wa Embakasi ya wumĩlonĩ wa sua Babu Owino kwa kũweta ĩsyĩtwa ya Raymond Omolo maimũkũlya kũtwaĩĩsya kampeini syake ate kũweta Omolo. Tumeona Babu Owino ameshinda kila wakati kuita jina ya Raymond Omolo, na tunajua vizuri anatumika na wale watu wa opposition kuchafua ground ya watu wa Jaluo kutoka kwetu nyumbani. Na tunaambia Babu, Babu Owino, wewe ni kijana yetu, na tunakuambia angalia mbele na uangalie kiti yako, kwa sababu Raymond Omolo hajataka kusimama kiti yeyote Nairobi County. Hajataka kucompete na wewe kwa kiti yako ya gavana ambao unataka. Tunasema wachana na PS Raymond Omolo. Na utoe jina ya PS Omolo kwa mdomo yako. Mimi kama mkaaji wa Mombasa, mimi ni mzee, nimekaa hapa, nimepiga kura kutoka 2202. Kule nilianza kupiga kura. Jamani, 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 jamani. Hii mambo tunaanza kusikia sasa ya kwamba mtu akiguzwa ni mtu fulani, mtu akiguzwa na mtu fulani. Sisi jamii ya Mombasa tunasimama na Raymond Omolo, PS wa Ruto. Na kusema ukweli, hizi vita vyako, kama unataka kiti ya gavana, Kama unataka kiti MCA, kama unataka kiti ya ubunge, tafuta njia ya kutafuta kura. Ruto nawaambia kila siku, mazee, mujipange, nitawachapa asubuhi na mapema. Mambo ya kutafuta kura kwa jina ya mtu, mara amejikua kidogo ni fulani, mara amemeza maji imemnyonga ni fulani. Hiyo sisi kama watu wa Mombasa hatuwezi kubali. Albadin badal. Mimi mwenyewe nimeshukuru sana, lakini tunakemea kitu tumesikia. Kuna Babu Owino anapiga PS Raymond Omolo. Kitu ya kwanza, sisi hapa tuko watu wa Mombasa, kuna wamama wajane, kuna watu wenye shida tofauti tofauti, na kuna wamama hawana nyumba. Na saa hii sisi tuko chini ya Raymond Omolo sababu tunaomba msaada. Tafadhali Babu Owino, tafadhali wabunge wengine, tafadhali MC wengine, mtu yoyote akitaka kura asipite chini ya mwenzake. Tafadhali hawa wengine, ukitaka kitu, wacha mambo ya kuenda na jina la mtu. Mtu anataka kitu aende mwenyewe. Ngwatanĩo ya atavany'a vaa Kenya ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla yo Archbishop Raphael Kituva wa kanisa wa GNCA nĩwakũlya vethĩwe na ndaĩa katĩkatĩ wa ateti kuma ngalĩko syonthe, iweta kana mwĩkanĩsyo wa ndeto ũla ũendeeye katĩ wa Mũsumbĩ William Ruto na atongoi ma ũlei ti mũseo kwa nthĩ ya Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Makueni, Kituva ĩngĩ nĩwakũlya atongoi aa maekane na ũteti wa kũaany'a Akenya vamwe na kũũngamya ũteti wa tene wa ũnyuvani wa mwakanĩ wa 2027, na Mũlei nĩwe ũkũtũelesya. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya ndongoi sya ĩkanisa, ũla ĩngĩ nĩwe Archbishop wa makanisa ma GNCA vaa Kenya, Archbishop Raphael Kituva. Atongoi aa nĩmaelesya vata wa ngalĩko syelĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya kũola muutĩa ũla syũkĩlĩtye wa kĩũteti vamwe na mbumangano. Huo mwelekeo ambao tumesikia rais mwenyewe anasema, anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza vikali, vikali sana, na hata hao wenyewe wao wanamtusi ni kama si kiongozi. Huo ni mwelekeo mubaya sana, sana, sana. Na Mungu, hata shetani sidhani kama atapendezwa na huo mwelekeo, maana shetani ni mwerevu. Kwa hivyo hii njia tunafuata sasa italeta vita baada ya uchaguzi, na hata kabla uchaguzi haujafika italeta vita mapema sana. Na wale watu wanaleta shida si wale viongozi wanatamka, ni wale wanasikia akitamka, wanaenda kutengeneza njama za kuhujumu wale wengine kivita, kurusha mawe na mambo mengine, kuchoma nyumba na mambo kama hayo. Kwa hivyo kama kiongozi nimekataa on behalf of the Kenya Clergy Alliance, on behalf of the Good News Church of Africa, on behalf of the House of Bishops, nimekataa huo mwelekeo kabisa, na tumekataa kikamilifu. Kwa hivyo huo mwelekeo uishe na uishe mara moja, ni mwelekeo mbaya sana. Atongoi maenda ndongoi sya kĩũteti kũnengana ndaĩa na kũta sera kwa ene nthĩ ĩndĩ ti kwĩkanĩsya ndeto sya ngavano. Kila kiongozi aheshimu mwingine, kama vile tu viongozi wengine, kama tumeona kwa wanasiasa vile wakipiga kampeni wanapiga, wanaongea kejeli kabisa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba viongozi sasa kutoka saa hii msipigane na msiongee maneno ya siasa ya matusi, na mjue ya kwamba bado tumebakisha siku nyingi tufike wakati wa kampeni. It is very early. Saa hii ni mapema. Kwa hivyo tunaomba hata siasa saa hii siachane nazo kwanza, watu wafanyiwe kazi na Mungu atawabariki. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Atandĩthya sokonĩ wa Tala, na mũno ala me ũtee wa lelũ, nĩmendeka kwĩsũvĩana mũno na mbanga na kũvĩngĩĩsa ngalĩ, kĩndũ kĩla kĩetete mbanga mbingĩ sokonĩ ũũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mũũngamĩi wa wadi sya Matũngũlũ na Kangundo, Moses Mĩtaa, ũla ĩngĩ wenda mateleva namo kũeka kũsembethya ngalĩ mũno ĩla me katĩkatĩ wa soko na kũvũavũanĩa atandĩthya ala malanasya mĩio yoo ũtee wa lelũ. Ala meũthũkũma sokonĩ wa Tala. Kĩla mũthenya nĩtwĩthĩĩtwe na accidents. Either pikipiki ĩsembete mũno syakongana, either atandĩthya maiie syĩndũ nzĩanĩ na ngalĩ, nũndũ ingĩ mateleva mayĩsĩ kana ve syĩndũ siĩtwe nzĩanĩ. Kweetha na mavuso ma atandĩthya na mateleva kwĩtha mateũkwatĩanĩa ĩtina ngalĩ syesĩla ĩũlũ wa syĩndũ syoo. Either mateleva angĩ namo meũvĩta vaa soko masembetye mĩtokaa mũno, o mesĩ soko mwĩao nĩwaĩtye ndwaĩlĩte ũthi speed siana ũna. Nenda ũkũlya kĩla amwe vala maĩ, etha ĩvatonyekana, etha nĩwĩsĩ nĩwathengeea soko na wĩ ndeleva, twaa ngalĩ mbola. Etha nĩwĩsĩ wĩ wa bodaboda na wavika soko, twaa bodaboda mbola. Nũndũ yu sivitalĩ wa Kangundo, accident cases ila twĩ nasyo nĩ mbingĩ, na wĩthĩa ona angĩ maitonya kwĩyĩitĩthya. Nenda ũnose mwanya ũsu ĩmakũlye etha ĩvatonyeka makausũsye SHA, mũndũ ethĩwe esĩ SHA yake nĩkũthũkũma, nĩ kenda etha vethĩwa na ĩvuso ya accidents, nao vaya sivitalĩ maikavikĩĩe kũthi kũũmĩa. Nĩngwĩtha ngĩthiũũka na ovisi wa municipal na ala maũngamĩe soko atandĩthya, nĩ kenda tũkakwatĩanĩe ala me nzĩanĩ makavikĩe na kwĩvetanga, nĩ kenda tũete ũũmwe katĩ wa ũthũkũmi na mũthiũũkĩle sokonĩ wa Matũngũlũ. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu matũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte. Vijana wa Macha mpo? Niko na form. Serikali ya kaunti ya Masaku yĩmũthokya kyathĩnĩ kĩnene kya kũkwata kw'oko amũika, yaani Machakos Youth Empowerment Program, kyathĩ kĩla kĩthĩwa kĩtongoew'e nĩ gavana wa kaunti ya Masaku, Her Excellency Wavinya Ndeti EG8, na vala ũkatongoesya kwambĩĩw'a kwa mavundĩsyo ma kũtwaa ngalĩ vamwe na mota, yaani bodaboda, kwa amũika ma kaunti ya Masaku. Nĩ Wakatatũ ũũ wa matukũ 15 mweinĩ ũũ wa kana mwakanĩ wa 2026, kwambĩĩa saa 3 sya kĩoko vaa sokonĩ wa Nguluni ĩla yĩ Matũngũlũ West. Walany'o ũũ nĩ katĩ wa mawatho ma gavana, Her Excellency Wavinya Ndeti, na vala amũika ma kaunti ya Masaku mekwatĩw'a kũvundĩw'a kũtwaa ngalĩ na tũmota, na o ĩngĩ mainengwe mavalũa ma kũmetĩkĩlya kũtwaa ngalĩ ii o ũndũ ũmwe na tũmota. Lilikana, nĩ launch ya motor vehicle na bodaboda driving training, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa mawalany'o ma youth empowerment kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masaku. County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sasa Sartaj Building, vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya, na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD, na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya ona ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana mũvĩa wa ũsesei nũkũtumany'a mũuo isionĩ sya Mwingĩ kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe isionĩ ii kwa myaka mingĩ. Yu ene nthĩ ma kĩsio kya Kamari, wadinĩ ya Tseikuru Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmaendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntinĩ ya Tana River, ala methĩĩtwe mayĩĩthya ngamĩle mĩũndanĩ ya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũete ithokoo ila itumĩte amwe ma ene nthĩ matiwa nĩ thayũ na ĩngĩ kũthama mĩsyĩnĩ yoo. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa meweta wĩkwatyo woo wĩthĩawa maũndũnĩ, kana wĩthĩawa mĩũndanĩ, na yu malĩu moo nĩmanangĩtwe vyũ nĩ ngamĩle, na ve na wia woo kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa. Osea Kĩmanzi. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma kĩsionĩ kya kwa Kamari, Tseikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, meweta kana mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntinĩ mũtũi ya Tana River, na ala methĩĩtwe maĩthya mĩũndanĩ yoo. Maiweta kana melasimĩka kũĩkĩĩa ũsesei mo ene ĩla meũthũkũma mĩũndanĩ. Twĩ na wia wa Kĩsumalĩ na Akamba nũndũ wa mũũkano ũla wĩthĩwa wĩ vano. Na mũũkano ũsu wĩthĩwa wĩ vano, ĩtũkĩtya silikalĩ vinya ĩthĩe nĩyatũsapoti mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩ, oku twĩ vano, twĩthĩĩtwe tũkaĩtwa andũ maitũ maingĩ mũno. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kũweta kana kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩwa isionĩ ii, manaĩ na wĩkwatyo na lĩu wa mĩũndanĩ kũkwata lĩu woo wa kĩla mũthenya. Yu maiweta kana wĩkwatyo ũũ nĩ mũkw'ũ kwa kwĩthĩwa ngamĩle siendee na kwananga lĩu woo. Ithyĩ Akamba tũvalĩwa mũũnda witũ, nĩkyo kĩsomo kitũ, nĩkyo ndikirii yitũ ĩla tũsũvĩlĩtye. Nĩkwĩthĩwa amwaitũ maingĩ mayasoma na matũmĩaa mĩũnda ĩsu yoo kũĩma, nĩ kenda makwate mbesa, masomethye syana syoo sitw'ĩke alimũ, matw'ĩke kĩndũ kĩseo vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ twĩ naĩma, itũnemie, na twĩĩketha, nĩkwĩthĩa kũkethĩa na nzaa mbingĩ. Ethĩa serikali kĩndũ kĩmwe ĩkĩsisya na kũkyosea hatua kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lĩu nĩwananie na iia, na twĩsĩ tũkoketha iia kana tũkoketha lĩu. Nĩtwesũva serikali ĩw'ĩe kĩĩo kya andũ ma kwa Kamarĩ. Na Ene nthĩ aa yu mayĩsũva mũvĩa wa ũseseei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo isionĩ ii. Serikali nĩyeke kwona Mũsumalĩ ena maana kũvĩta Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtũkwenda ũsaidizi mũseo vyũ wĩse kwĩthĩa ethĩwa ta mũndũ wooawa nĩ Mũsumalĩ, Mũsumalĩ ũsu natĩanĩo nake ona athi va, athi ũlatw'a. Kũlĩ ng'ei sitũ syũthi ũlatw'a kya ng'embũi, olatw'a ku ona athi kũla mboka nĩ wana Somali. Na ĩthi njeshi yu yonthe nĩtũmwe vaa, na Kenya Police monthe methĩa mothyũlũlũka vano, na tũkwĩsũvana, nĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla tũnakwatiwe nĩ thĩna, NPR ma kwa Kamarĩ nĩmo manatũtetheeisye. Twĩvoya serikali na kũmesũva membawe andũ ma NPR ya kwa Kamarĩ, nĩkwĩthĩa ũkethĩa mataneĩ vo, ethĩ ithyĩ tũnaminiwe na Asumalĩ. Kavindanĩ kau, nake Joseph Mũsili, mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Sikuru, aikũlya mũvĩa wa ũseseei kũtũngĩĩa ngalama ya ala manangĩĩtwe mĩũnda yoo nĩ ngamĩle, na kũĩkĩĩthya kana matambya ala mekwoswa ma kũtumany'a mũuo isionĩ ii mainekeea ngalĩko ĩmwe ya ene nthĩ. Kwoou nĩtũkũlya value ya ngamĩla ya Mũsumalĩ, naitũ value ya mũndũ, na value ya mũũnda ta ũyũ mwene ataĩma nũndũ wa Mũsumalĩ, waĩthw'a nĩ ngamĩla, wĩse kwĩthĩa nĩwakombesĩtwe. Nũndũ lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũtwaa syana sukulu. Lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũĩthya family yake, na syĩndũ syake syonthe atengemeaa mũũnda ũno. Na last season, nĩtwĩsĩ kana kwĩ naĩmwa nesa nũndũ wa ũnyivu wa mbua. Kĩĩo kya ene nthĩ aa yu kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana silikalĩ nĩkũtumany'a mũuo isionĩ ii sya kwa Kamarĩ, Itimba Ithei, wodinĩ ya Sikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, o ũndũ ũmwe na isionĩ sya Katumba, Nguni, Mwingĩ ya katĩ. Hawana askari. Hapo kuna Kaliti na Katumba, nimeongea na IG, tutaleta formed up units ya GSU na RTU wakuja sehemu hiyo, ndio wasaidie kufanya patrol kwa wakati huu. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kwa Kamarĩ, Sikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi.